Hola, aquí Pavel de Sky Food Trucks. Vengan conmigo, les voy a mostrar un camión y también les quería mostrar esto. Estos son los camiones que se van solamente el día de hoy. Miren esto. Y este de acá es el que les quiero mostrar. Vengan conmigo. Bueno, por aquí afuera comenzamos con su ventana, su shelf. Este camión, como pueden ver, no tiene los tanques de propano atrás porque el cliente me los pidió debajo del camión. Vengan conmigo para mostrarles el interior. Es un camión pequeño, pero eso es lo que necesitaba el cliente. Por acá comenzamos. Está la mesa de preparación de 36 pulgadas, doble puerta. Como pueden ver, todo nuevo, un año de garantía, como siempre. Por acá tenemos plancha, parrilla. Y por acá, dos gyros. Al final, una freidora. Como pueden ver, el camión es pequeño, pero tiene suficiente equipo. Tiene full kitchen. Por este lado, seguimos. Su lavaplatos, lavamanos. Como siempre, aquí debajo. Calentador de agua. Tanque de agua limpia. Tanque de agua sucia y la bomba de agua. Mucha agua. Seguimos por aquí. Esta es la mesa de servicio. Por este lado tenemos congelador y nevera debajo. Y este camión está equipado con un sistema de aire acondicionado, que es este que pueden ver aquí. Muchas gracias. Si tienen alguna pregunta, como siempre, me lo pueden dejar en los comentarios. Y si le pueden dar un like al video, muchas gracias. Ayuda mucho al canal.